Halli hallo, léif kleng Piraten an och grouss Piraten, dëst ass de Kapitän Mullebutz, dës Kéier ouni seng Séisswaassermatrousen, déi en nämlech och ganz staark vermësst, well voilà, et ass Zäit wou mer alleguerten dobanne musse bleiwen an dat ass och gutt esou. Do gëtt engem d'Zäit natierlech och heiansdo laang an do hunn ech mer geduecht, da verziele mer einfach e puer Witzer, fir gutt gelaunt duerch d'Katarän ze goen, ehm, nee, Quarantän, gutt gelaunt duerch d'Quarantän ze goen. An do sinn ech och a meng Witzerkëscht wulle gaangen an ech hunn do 3 Witzer erausgezunn an déi wëll ech iech haut erzielen. Dofir Sëtzt iech dohinner, maacht iech prett, chillt e bëssen, mee spëtzt är Oueren, well hei kënnt elo schonn deen éischte Witz. Dir kënnt natierlech scho laachen, well Witzer, déi si jo fir ze laachen, gell Diet? Also, wat ass orange a geet de Bierg op a Bierg of, Bierg op A Bierg of. Huet ee vun iech eng Iddi? Nee? Ma dat ass eng Wandarin! Si geet de Bierg op an de Bierg of, Bierg op, Bierg of, Bierg op, Bierg of a wann se ënnen ukënnt, da gëtt se opgiess natierlech. Mmh! Dann hu mer och nach en zweete Witz. An dat ass e Witz mat engem Hues. Den Hues geet an de Café eran. An do geet e bäi de Barmann an do freet en deen, Barmann, wann 's glift, huet du kale Kaffi? De Barmann, dee kuckt den Hues grouss un a seet, Nee, kale Kaffi hu mer net. Den Dag drop kënnt den Hues nach eng Kéier an de Café eran an e geet bäi de Barmann an e seet, Moie Barmann, so, huet du kale Kaffi? Du kuckt de Barmann en nach eng Kéier grouss a seet, Mir hu waarme Kaffi, awer kale Kaffi kanns de net kréien. Mee owes, do iwwerleet de Barmann an hie seet, Hm, A wann ech em da lo e waarme Kaffi maachen an ech stellen en hei op de Comptoir, dann ass e muer de Moie jo kal, wann den Hues zeréckkënnt, an da kann ech him deen ubidden. Voilà, dat huet e gemaach. An den Dag drop, do kënnt den Hues zeréck an de Café an hie seet, Moie Barmann, so, hutt du kale Kaffi? Seet de Barmann, Jo, kuck, hei, do steet e scho prett um Comptoir. Jo, mee muss du waarm maachen? Voilà. Dat ass jo och komesch, wann s de kale Kaffi hues an du wëlls deen drénken, dat schmaacht jo net. Dann ass et besser, et mécht een en nach eng Kéier waarm genuch. Dat war eng gutt, eng gutt Iddi vum Hues, gell? Sou, hei et ginn zwee Kollegen an de Bierger spadséieren a si kucken, wéi schéin dobaussen alles gesäit an si genéissen och, dass se wäit kënne kucken. Hei, an op eemol rutscht deen ee Mann aus an e fält erof an en Dall. An du rifft deen een, Hey, hues du dir wéi gedon? Rifft deen aneren zréck, Ech weess et nach net, ech sinn nach net ënnen ukomm! Muss ech virstellen. A patsch! Voilà, dat war et aus Gutt gelaunt duerch d'Quarantän. An hei seet iech de Kapitän Äddi, Äddi alleguerten a bleift gutt gelaunt a bleift schéin doheem. A wann der onbedéngt eraus musst, Dann ditt äre Mask un. Bye!